bien, Lily. Es la hora de las cajas sorpresa. Sí, Paca. He traído unas cuantas cajas que esconden sorpresas dentro. ¡Cacaracá! ¡Me encantan las sorpresas, Lily! ¡Uy, a mí también! ¿Y a vosotros qué, amigos? ¿Os gustan las sorpresas? ¡Sí! Pues hoy vamos a jugar a abrir unas cajas para descubrir qué sorpresas esconden. Eso sí, en las cajas hay animales que hacen un sonido muy especial. ¡Qué bien, Lily! ¡Me encantan los animales! ¡Uy, a mí también! ¿Ah, sí? Pues venga, vamos a empezar a abrirlas. Dentro de esta caja hay un animal de color verde que vive en una charca. ¡Lo sé, Lily, lo sé! ¡Es un cocodrilo! Yo creo que es un lagarto. No vais mal, pero no. Tiene una lengua muy larga y come moscas y mosquitos. ¿Será una iguana? ¡O un sapo! Os vais acercando, pero... ¿no sería mejor que lo comprobáramos? ¡Sí! Pues vamos a abrir la caja. ¡Abrir! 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 ¡Bien! ¡Una rana! Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Abriendo cajas lo pasamos muy, muy bien. Era una rana y le encanta croar. ¿Y ahora qué? ¿Abrimos otra? ¡Sí! ¡Ábrela, Lily! Sí, pero antes, ¿qué creéis que hay dentro? Es un animal que tiene dos alas pequeñas y un pico naranja. ¡Un cisne! ¡No, una gallina! Una gallina es fina, pero no es una gallina. Este animal tiene dos patas naranjas que le ayudan a nadar. ¿Patas naranjas? ¡Un pollito! ¡Una oca! Uy, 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 qué cerquita estáis de adivinarlo. ¿Qué tal si descubrimos qué hay en la caja? ¡Sí! Pues vamos a abrirla. ¡Abrir! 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 ¡Bien! ¡Un pato! Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Abriendo cajas lo pasamos muy, muy bien. ¿Y ahora queréis abrir esta otra caja? ¡Sí, Lily, sí! ¡Vamos a abrirla! ¡Sí! Bueno, en esta caja hay un animal pequeño y divertido. Tiene dos orejas grandes, una cola fina y larga y le encanta el queso. ¡Una ardilla! ¡Un ratón! ¿Lo comprobamos? ¡Sí! ¡Abrir! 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 ¡Bien! ¡Un ratón! Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Abriendo cajas lo pasamos muy, muy bien. Fina lo ha adivinado. Es verdad, Paca. Sois unas expertas en descubrir animales. Y en abrir cajas con sorpresa dentro también, Lily. También. Nos encantan los animales y abrir cajas con sorpresa. Ya sabéis, los animales son muy simpáticos y nos encantan. ¡En el reino de Lily!